¡Ay, qué molesto! ¡Ay! Nadie oye su propio ronquido, pero sí el del vecino. ¡Ay! ¡Shh! Todo está en silencio en la granja hasta que Perro empieza a roncar. Mientras ronca ruidosamente toda la noche, los animales no pueden dormir. ¡Vaya lío! ¿Qué pueden hacer con Perro? ¿Qué crees que harán? Hoy, en el universo mágico de Mimi Libros 1000, lo averiguaremos en Ronquidos. Autor Michael Rosen. Ilustrador Jonathan Langley. Editorial Norma. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que Ronquido y Gato se despertó. ¡Miau! Vaca se despertó. ¡Mu! Oveja se despertó. ¡Bé! Cerdita se despertó. ¡Oink! Y todos los cerditos también. ¡Oink, oink! Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ah! ¡Qué problema! ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Miau. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y ¡achú! Estornudó en la oreja de Perro. Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y ¡bú! Gritó en la oreja de Perro. Seguía roncando como si nada. Ya sé, dijo Cerdita. Y Cerdita se acercó a Perro y gritó en la oreja de Perro. Todos los cerditos también gritaron. Pero no se despertaba. Increíble. ¡Miau! ¡Ya sé!, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces Gato hizo miau. Y Vaca hizo mu. ¡Ay! Y Oveja hizo bé.
y no despierta. ¿Será posible? Y Cerdita hizo oink. Y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink. ¡Ay! Y no despertó. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! ¡Co! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. ¡Ay! Como si nada. Pero gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y colorado, colorín, este ronquido llegó a su fin. ¡Singarratum! ¡Marrata bella! ¡Vamos con la vitamina! ¡Roncar! Es tomar ruidosamente sopa de sueños. Ramón Gómez de la Serna. Yo soy Mimi, la brujita de los cuentos, compartiendo cultura desde el corazón. Suscríbete, activa la campanita. Comparte mis videos con tus amigos. Nos vemos en la hora del cuento. Brujibesos y chao, chao.